lamsogo tei se tini nini tei kisa kwtal vlog o. Phungno haikhe vlog cheng tongo. Tabuk khe ang breakfast khai tongo do phungni, hwnkhe ayang mami to songwi tongo. Tini kubun jaga kisa thana nango hinwi daktino mami bo song tongkha, tabuk 6ta ekano baji tongo do, hwnkhe ani mui mai tongmani paikha, mui song tongo ta. Hwnkhe phunukgwno ang aro thangwi, achuk ba tini songwi lainani, songwi nani no kam do achuk bo. Aro thang phunugwi ano, hwnkhe tabuk nogo phat phat. Mami rok songwi kam pai thana hin tongo ta, hwnkhe aboni songwi tongo. Ang mui tam songkha nai phunukgwno norokno tabuk. Obo hwnkhe belso baja boksa borok no so, abo boksa ni ang dudh nungwi phaio ta, boksa kwlangwi hwnkhe moj moj ya kobo. Yang hwnkhe kodok akha se bini kaisa koli kaisa hwnkha. Lubiya, hwnkhe tei alu, hwnkhe tei sri kwthang kisa tongo o jaga o. Sri kwthang no se nukjagwi. Sri kwthang tongo. Borok hai tabuk sama balok hai bwtwi se randokha, kari se mankha hayang. Abo belso baja hwnkhe boksa borok twi kwta. Obono tini phungni mui hwnkhe abo samung kheno ang thangna. Tabuk khai ani mui munkha do belso baja. Hayang kutuk bo munkha iko, hapheno ang thapao no ton tonikha. Kariwi huli akhano tisa oro boksa rikha ta. Kutuk rok thangna sabai gra di, hayang to belso baja. Thang tongo. Nokni kam paibai kho bai late thaka, 8ta o thana kok tongmani se, 8ta 22 baji tongkha. Satung tungmani hanai gre sati tujakya, sati tunya selo ang. Gana ba hinwi hanse hachalo phanse twlangjakya. Aro thangwi tei se malai nang bai. Phunukgwno ang aro thangwi. Phai sokphaijak tabuk khe bwskango karai rok bukhajak chwng mui rok songlaina bagwi hwnkhe yango hwnkhe ani bag o ang miya piyang paima rok twi phaio. One time piyang bai mai charina hinwi khe hwnkhe iko tabuk khe chwng songlaina start khailai sinai khe. Hwnkhe iko yang bachwi hwnkhe tok bahan sui tongo do. Mui songna bagwi khe hwnkhe yango khai iko ang mairok boksa ri rwkhana yango tal rukjak. Songtokgani hai khe songtokha ba se. Songtokgani hai khe songtokha. Video khai tongo do. Tamsa video blur blur wngo. Ambasani bwrwi mami song tongo tini khe iko. Ambasani se bo. Chini khaio phaijak. Tok bahan bini yakni songmani chainani hinwi songwi tonwi bono. Chwngkhe swnamwi rilaikha. Bono mui bo suo, hwnkhe alu rok chini chwng swnam rilaikha ta. Yango khai, o dal bwtwi khe nwng phun sikha. Sombar siriya khu. O. Oi kobo sombar siriya khe. Mai khe songwi pailai sombar yano mui songna cholai tei songna tongkha. Tomato chutney rok khaina hinwi. Abo rok khaina tongkha. Kolom jagano ha kolom tei ongkhor jagano. Iko tomato chutney khe ang boksa rikha do, yang bachai khe mui song tongo, tok bahan munya kho bini dal bwtwi khe tongmung kha. Oro 30, 34 jona ni estimate khailaiyo do, o video o khai kisa tei hai khe nukjak tongkha. Thore thokno sai manliya. Joto rok phaibai ya mami magana da thangno sai manliya hwnkhe iko. Tomato chutney thok thokgani hai khe tamo khe sabai gidi. Borok aswk kwbang nw sipan mami ma songya kho tini no first time song tong. Mai se chalai chalai khe tabuk ni iko joto borok phailiya do, 25 jona rok phaikha na, hai phano borok baksa khai mai chakha, baksa khai chalangliya thangbaikha ta. Bo mui bisi thokjak sagari santa. Chutney thokha. Te? Bo mangso bo thokha. Thokha ta mui no. Abo joto no ang mang songo. Hambai. Ang songya ne da, bajai songo. Iko yango, ang basan bwrwi songo yango, yango iko. Duijon vlogger. Tabuk khai horni mui song tongo do iko. Aro to phaikha sal tongsani no, phaiphuru rogo camera rok khaijakliya. Hwnkhe abo khe horni mui iko alu. Hwnkhe tei belaso hwnkhe tei sikamuk khai bwtwi khaio ta. Obono. Yango khai tok bahan kisa tiya tongo. Baja khainai bo khai baja khai tongo. Hwnkhe chanai bo kom hwnkhe ba mui bo kisa tiya ta. Daily daily tok bahan mang, tok bahan mang chanani. Tam hai chwng sio hwnkhe hai phano tei horo khe kisa kisa tei atwi mui rok nango hwnkhe bo twi phaijago yango hwnkhe tei kaisa mui tongo bo khai. Kisa tei no bo mosideng baja khaimani di boro. Cherai khai chakha na ta hwnkhe abo ta horo chasinai. Obono tini horni mui. Iko khunjur koi motha se paitoma tongo, obo pogwi se hoi se tongkha. Hwnkhe abono tabuk iko bwtwi chana hinwi khwna khe teibo hoi thang hinwi tabuk horono bwtwi khai rikha ta. Yakhai to phung rogo se mui bwtwi rok khapio, horogo hwnkhe ang khe aswk khapijakya ta. Haiphano khunjur puini maya bai se o mui bwtwi no ta horo chalai chalai se chwng. Iko mui ta khunjur pui mai swkang khe mui to kari se mankha, yang tok bahan bai kumun mun ta. Hwnkhe aswk jora tei jani sinai tini ani vlog jotono hor kaham.